tate ka kapa le tate Moremi mothola wa tseba ngwana ga go bolaile keng yeo ebile nka se tsogo ke tlogetse go e bolela mothola wa tseba ngwana ga go bolaile keng a bolele nnete ngwana ga go bolaile keng mare wa tseba ra kwang le nne o tlile funeraleng ya ngwana ka thekeng a bošego mara go sasa ka sonta ge bana ba go ba phatlaletse o tsoga frung ka 6 o'clock o tlo ke ra nna moriri ke ga nne ntate Moremi why ke ga nne wa basha o ka re o basha wa tla wa re nna mola ke lla wena wa kera moriri wa ka ebile a o kwane le nna mare wena o tlile ene dilwana tse dintomang ke ne le nneta gore di tswa go yena ka gobane o bolela gore dilwana tse dintoma le go ntse le diantoma le go ntse ke le mo no ya ntsamaya o di tswa mo go yena loji a ke se bore di tswa kae gore di tswa go yena o di tswa go mara o fetša go bolela gore di tswa go yena nna ke naganne gore di tswa go yena gobaneng ke yena a bolelang gore dilo tse di molomang di ka se fele yena ga thoma go loma ke dilo ke ge ngwana ka a setse a etswa go boa sepetlele la mathomo nna ke rwele ngwana ka mo isa mothong manelo ga ke fitlha ko mothong motho o beile then ge a fetša go bea ba ba thoma go loma ke dilo e re ke go botse mothola a bea wa kwa a mpotsa ga botsa re setse a ke ne ko tlhoko go botsa gore go direga mothola a tla bea ka gago wa kwa ba tla ba bea ga ba fetša go bea mokhukhung wa ba thoma go loma ke e re ke go botse ge ba ge a bea mokhukhung wa a mpotsa re motho gona o tlo mmona o tlo loma ke dilo gore ke nako le botsa la kwa gore a re ga fetša e re ke go botse a re ga fetša o tlo titshuma ene dilo tse ka moka di actegile godimo ga ga mosadi o mpelane o buile bogadi a imile ga re yena ba bajo ba ribuga mpelane ba ribuga ngwana ga go ba reng ke tosana wa 2010 or 2010 ya ka re wa ka ko 2009 wa 2010 mpelane o dutse bogadi ba mmushe ka taba gore ba imile o paletse ko go to tshwara tlhepišang tepe ga le botse nnete ra re ne le mpelane a reng kompotse go ntjela ka se sebaka mahlatsi ka mokhukhung wa magote batho o kgona ko re ga a itla matlerikeng a kry-a mahlatsi a tšhabile mahlatsi ke ngwana gage wa robetseng o ka mokhukhung wa mmagote batho mare o bolela ka motho a le mmušareng so no ngwanola o ba re o jele ke rena nna le mama ka re ne dinoga ya mama ba re ija magogo toilet mama na itse mare mama no mo toilet o epile empsa mo ye ya khaleo o itlogetse ba re mo toilet eo ya mama ija magogo ya ka nna ke dula le yona go mogala baka ngwana gage o tsene sepetlele tšatši la o tsene sepetlele a ntšhitše mpa a boa gape-gape a tsena sepetlele la bobedi a ntšhitše mpa ya bobedi ya o kgone be e gane e tswa ka melomo ke go builda so la bobedi o ntšhitša mpa be e gana go tswa this way e ntša madi right through mpelane o ne pelo e mpe o ne le mmona se se mpelane ga botse go diragalang o kwana le mang mo goba mpotse o kwana le wa bala nna ntate Moremi batho ba ba le mo ka moka a gone wa kwanang le nna ebile nna a ke kwane le bone wa tsa wa ntate Moremi